Madame, Messieurs, bonjour et merci de nous regarder. Bonsoir, bonjour, tout dépendra justement de l'heure à laquelle vous nous regardez. En route vers Ngandajika, le territoire de Ngandajika qui est l'un de ceux qui composent la province de Lomami, une province qui est actuellement dirigée par le gouverneur Nathan Ilunga Numbi en compagnie de son adjoint Lubamba Mutombo. Voilà. Aujourd'hui, nous nous faisons un agréable plaisir de parler de Lomami, parler plus particulièrement de défis de Ngandajika. Chemin faisant, nous nous sommes arrêtés ici, nous sommes à Bakwamulumba, Bakwamulumba Tshileu, une des grandes chefferies du territoire de Ngandajika. La chefferie actuellement dirigée par le grand chef Baloji Katenda Frédéric. Et en ce moment même, nous nous retrouvons sur la place catholique, communément appelée la paroisse Saint-Pierre Mulumba. Donc si vous regardez là-bas, c'est l'ancienne paroisse catholique. Voilà, c'est ces bâtiments-là qui abritaient la paroisse catholique Saint-Pierre Mulumba. Mais heureusement, un autre bâtiment a été construit tout juste derrière là. C'est que les chrétiens catholiques d'ici louent déjà leur Dieu dans cette nouvelle paroisse-là. Mais celle-ci est restée dans le temps. Il y avait ici une extension de l'Istem Katanda. Si je ne me trompe pas, elle doit encore être là parce qu'elle a quand même formé ici l'Istem Katanda. Donc c'était une extension. À côté seulement se trouve un autre bâtiment. Celui-ci, c'est un institut. Donc c'est une école humanitaire qui est publique, mais elle appartient justement, je crois, aux catholiques. Parce qu'il y a quand même des temps où nous avons vu de prêtres devenir de préfets ici, donner des cours. Moi, je me rappelle de Kazadi ou Kazadi qui donnait les cours de religion ici. Mais en effet, c'est une école prise en charge. Elle est catholique, bien entendu, Institut Mulumba, mais prise en charge, comme toujours, par l'État congolais. C'est une école qui a formé. Même vous qui êtes loin, natif de Bakwamulumba, vous vous rappellerez de cette école parce que c'est l'unique institut, du moins pour les écoles humanitaires publiques ou catholiques, parce que déjà, c'est presque un même régime. C'est l'unique qui a vécu ici et qui a façonné tout le monde qui a presque étudié ici à Bakwamulumba. Mais regardez dans quel état cette école se trouve en ce moment. Des fissures sont presque partout. Voilà, ça c'est l'Institut Mulumba. C'est un bâtiment à 6 portes, alors que l'école elle-même ou l'institut lui-même organise pas moins de 3 options, en ce moment dirigé par le préfet Nsumpi. Voilà, donc j'ai voulu justement vous montrer l'état de cet institut, l'Institut Mulumba, qui a un record en termes de longévité, qui a formé ici, beaucoup sont partis d'ici et sont devenus aujourd'hui ceux qui forment d'ailleurs la grande sommité des intellectuels au niveau de la République démocratique du Congo, mais ils sont partis oublier. Voilà, ils sont partis oublier ou oubliant cet établissement. Voilà, c'est un cri de détresse, un cri d'alarme que je transmets également à tous ceux qui nous regardent en ce moment sur notre page Facebook, Waya Kondolo TV, même ceux qui nous regardent également sur notre chaîne YouTube, Waya Kondolo TV. Voilà, là c'est l'Institut Mulumba. Vous avez là 6 portes, voilà. 6 portes seulement, alors que c'est une école qui a quand même une grande capacité ou qui a quand même un grand effectif en termes d'élèves ici. Il n'y a pas de primaire ici, il n'y a que les humanités, mais le nombre d'accueil ou la capacité d'accueil est tellement limitée parce que dans une même salle de classe, on peut y retrouver plusieurs élèves qui étudient, qui viennent de n'importe quelle option. Voilà, c'est la situation malheureuse de Bakwamulumba. Voilà. Et à ses côtés, il y a un restaurant ici, restaurant en mode local. C'est vrai qu'il est encore en construction, mais je me rappelle que c'est un restaurant qui nous ravitaillait parce que nous également sommes passés par ici. C'est un restaurant qui nous a ravitaillés de notre jeunesse. Je crois chez Wamanganyego. Ah voilà, comme Mameta, c'est ici chez Mameta. Donc, wamuso wakude shimane katoike tu akatoya. Kakela naishi kudi katoike la kela kubusa, anyi kela kudi chukota uruka dila mwabe nungu. Donc restaurant batshidi munkatshi mua dienda dimuibaka tshibi tshimanyi mu munya batu bateka nungu anyi restaurant Mameta. Donc c'est une aubaine justement pour cet institut. Mulongi udi ulonga umbuka uyu udia donc restaurant kumpala kua école, mais l'école est dans un état de délabrement très avancé. Si nous y entrons, il n'y a pas de bancs, les tableaux sont presque déchirés. C'est une école catholique, mais surtout une école prise en charge par l'État congolais. Voilà, nous allons un peu échanger avec quelques jeunes que j'ai croisés ici autour de toutes les questions qui concernent la chefferie de Bakwamulumba, mais plus particulièrement la cité de Tshileu. Donc on appelle le chef-lieu, on sait ça. Voilà, restez calés. Mukalenge wetu. Wetu, papa wetu. Wetu. Wewe jina dia bangani? Yani mema ki Kabe Junior. Kabe Junior. Ah, tudi henyi. Ah, tudi mu Bakwamulumba. Bakwamulumba. Bakwamulumba kai? Bakwamulumba centre, Bakwamulumba bena Shabanza, ah, tudi mu Shabanza. Ah, ki mu Shabanza. Udi mu alama ko groupement ya Bakwamulumba, di mu akali yinga ni, di mu witele. Groupement ya Bakwamulumba tudi na ID kum. Anyi tela kuto. Idi we mu manyi. Memu fuluka tudi ni groupement wa Anyi bangila nuhina. Anu Mwabu tudi mwine yo. Ah, tudi ni groupement wa Bakwamulumba ki centre mwina wa mi groupement wa Shabanza. Wa Shabanza, groupement wa Shabanza. Ni chefferie wa Bakwamulumba. Tudi ni groupement wa Bakwachileu. Tudi ni groupement wa Bakwanjaje. Tudi ni groupement wa nani? Yenji sat. Wa Chiang wa nani? Wa Kakona. Kakona? Tudi ni groupement wa Ngambo. Ngambo yenji itano. Bon, na stand na ntete ba mi manyina ina wana. Wa mo mi kwa. Ah, mi wa. Mutele ntita to. Ah, ni groupement wa ntita nyabunyi nyabunyi. Eh, ah, mpiana. To ka tutuni mpiana mu Bakwamulumba. Bakwamulumba. Kadi ah tuli Bakwamulumba Tshileu mu Nsesa. Oh, mu Bakwamulumba. Mgi mu Tshileu to. Ah, mu Bakwamulumba Shabanza. Ibi mu dihanga. Ah, okay. Bakwa Tshileu ngwinshi koka. Inya mu Shabanza, inya bari bamubigile ni mu Tshileu. Walu walu lujirje Mukwa Tshileu. Mukwa Tshileu. Ah. Inde bo bari bangate bintu bya kwako bakwa Tshileu abalo binyike mu mwa Shabanza wo mu Tshileu. To a mwa Shabanza. A ki mwa Shabanza. Tshileu ngu bakwa Tshileu ngu kujimi. Ah, ni move. Kadi twambila ku malu adi manutonda Bakwamulumba Tshileu malu kai. Bakwamulumba. Bakwamulumba Shabanza, anyi Bakwamulumba Bonso. Chefferie mujima mwina. Chefferie mujima mwina wa Bakwamulumba yo. Problème du mo mwa matu mashala ba bangila kunzubu ya bwanga. Nzubu ya bwanga monchi. Benda boshi. Nzubu yonsi ni manga. Nzubu yonsi ya manga sumbwa bwanga. Benda bato mujili. Tetu kusanga kuna shito nzambi mwine kiribala mwenza kubanyi to. Osho ko bantu bita bushe nzambi bosho ko kunzubu ya manga. Bomboka kunzubu ya manga babwele kumasambila papa. Bai bosha masambila mune. Bosha masambila onso wa permanence bosha mwani kawi. Kimi na magala bilenga bani no sere malata to. Si mo mwini malata situation malata wa bitana. Bine turba na shi permanence wanson balo bosha. Bali bosha mbangani. Kake na mato. Oba mwana nasha mwine na baso manu mudisamila nu banu papa mudilu. Musong bumbuka kubitanda balenga pinge kunzu bumbingeu. Nzubu mwine na bala baso manu kumelu kwena unungwe mnanu bamana mumusonga mumishituka. Seke bantu bashala monyi matala byoshika byomba monyi. Kimbanyi kukwata ko kubamo bakuboba libosha. Nasha mwele mangu atatu. Anu zubu mwina wa mubukalenga wa mwa chef mwina urujirije chef wa ba wa mulumba. Banyi boshi. Bushuwa. Anu jisumbu dina nyinja bwanga ya nyinja bukalenga. Boshi. Bibi anzaka nangu bachi. Katina mamanya to ye chef girba ku giwala mamanya. Kone ba mukonga. Bon, katina baji interesse to ye mwina ndeki mumayenda anyi chidi chifike kujenza nyilelu. Nuka ba mukonga ye munambila nangwa. Bon, katina bwa mem. China mwa kumanya, chimwa kuchimwa mukonga bwa kungamile ni. Kadi muledi weba du papa weba wewe jindi ndangani. Ja papa wa mem ngabe. Kimwa mukonga. To kimwa. Walusun chef wa bantu wa mukalenga. Hano di batanya bwa lubana ngwa kono banyu kumukonga kuno anda munehenu ni mbwa kampanda. Bon, anu papa ye mumukonga mumwambile me anu memo amukakonga papa bwa lukatu mwangu yigile nenda bwa kumanya ni mpingeo chitu chanze bwanyi benda bosha manzu nshinki. Tasakijile. Akumbusha abu bwalu mushefe kwa Bakwamulumba tulasa kai tuhekele tutubalonga chanana mwetu munemu. Mwetu munemu emu. Nani ekole ya primaire. Ibana balonga chanana tuliko kunyi mu catholique, école conventionnelle catholique. Ah, école catholique wa dinanukila ni Manya ni dinanukila. Ah. Tudi kabidi ni mu institut na mission nani. Mwa mission, mwa mission. Mission. École primaire mwa mission babalonga chanana, bana ba mo babalonga chanana. Ah, kabatu bafutshisha to. To kabatu bafutshisha bebe. Balka bukwa bubi budi bunutonda mu bakwa mulumbema. Ah, moitu munemu njila mbanyanga. Bali banyanga mbange. Kimba tulongolwela angina bavu balongolola nyingo office de route awo. Mwai munyanga njila mutu nyanga. Muyu kunyanga to ni bivuko. Yeye ki mwaka je to muloko nyanga. Ila bime munyanga. Puisque nyaba ibumimpai. Show bitochi. Bisa byetu bili president wetu mutu tuminebi bisa kabya kunenga tu. Bibi nyango lukasa. Bibi nyangu. Bisi byali bihita mwabeo. Bibi hita matu konso alelo ebi kabita byali kilo nganda nje. Ah. Bianza Ndiyo kabiri mumvule. Bibianza course omwe ele kudituko. Ah, bibianza course mwele udituko. Bitu bijama bikola. Kumona njila mubiki bwalu ka bibianza. Udwambile président de la République chinga. Ani gouverneur wa province. Lumanyina ndia gouverneur wa province wenu. Gouverneur. Gouverneur wa province ulumanyina ndia. Gouverneur wetu mujanda mwanyi. Kono manya jina ndia gouverneur wa province wala mamito. Gouverneur ni mwanyi manya mujanda mbu gouverneur ni mweza bwanyi jile yetu eba tunyangile naye mujanda mbu. Mujanda mbu kudi munu nyangile jile. Kivuba yesha makuta bwanyi. Bamweshe kudi ngani? Kudi chef wa republique ewe. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ki yeye mujanda mbu kivu gouverneur. Inyewu. Ele mujanda mbu sumwane nu apa kwa mulumba. Ah, Kina maunu nyangile jile to? Mutu nyoka tetu bana babu baba wa mulumba. Batuna ba mubile mwena mushimato. Bo mutu nyoka tetu bana babu. Bo njileu. Tunyangile njila. Bo kufila mulo kutelela ntunza mbo tenda to amafi. Tetu basele kumpaleke kunyamona go utunza mbo tudi wogo. Tunza mbo atu. Katu chene tutema to. Twanyangu. Kim yeyo mwanyi mulo kutujinga ni tupano tenda wabweri mbanza. Kasi mabamba nenu ndiba biba pano ivuko. Ah to tupano akumona Nenu nanu legela muchima jiba Ah, kai. umva. Akumona nyi tupano atu twatai tumzemba katu chifu tutema. Ineki muntu enda wali manu tondi mudikenga janyi janyi. Bateri wanyu dushika mujulu nchine ipano kumento. Siwa katulula kokwende kimweza balu mubito. Mwambula. Ah, Baba lubanjile dwambile gouverneur chingani. ngambile gouverneur. Anshimuri kumanye ndam. Ah, anu yeye mwanyi mulwa benzulula konjileyo. Tetu mwanyi batolela kabudi ngonjila bakashi. Ebi bintu ebi ebi bya ngomusheferi waba kwamuluma surtout mu centre wetu ashabanze we groupement wetu ashabanze kamukangu. Bari bubali muvila mabeka bizile bitu ngati bintu byanza bu bintu bya kuba kwachile kuchibana. Tasa jila tata. Pamene jini jabanganyi. Ya mema ki kabeya Junior. Merci Junior. Voilà, ce sont là les Bakwa Mulumba qui sont venus nous saluer. Des passages par ici, voilà. Je crois que vous les voyez tous. Ils sont là. Ujini bwa buka bwa kwamba ngani bwa butanla chef kwa Bakwa Mulumba. Sombelu kaji mba chinga chino nji mama jimi bikola. Kanu chino nji mama ba mani mboka Mulumba bantu baka banu kai. Chimumva muntu mungambile bwa lwabuto. Agronome ai vujila atu. Agronome sela atu. Kina jaba ngani? Kina jaba Moïse. Agronome sura kula mu français. Dwa kula mu français. Ah, dwa kula mu Tshiluba. Agronome mu mulongele mukala mu kai. Mulongele mu Saint Jean Pierre. Ah, ukaji mushikisha momo. Uchijulonga. Ah, kaba kubikile deja ni agronome. Ça c'est une bonne chose. S'il vous plaît, les gars, mutoy. Bon, badi bamba ni mwetu mune mubako wa mulumba mukadi anu dino dia mala kai bantu bano mala bano ni 36 oiseaux bano ba kwa chika 36 oiseaux ni mumanyi wewe wa 35 ans 36 36 oiseaux 36 oiseaux moni nyonyi 31 bambili nchisonsi chichatuka nchita toni jamba uri muchimanya chidano buya koma kuchimona to ah kadi twambila kwa corona malo amajimi munemu malo amajimi ajibishi munemu chitunu jima ko kwanyeshi chichi tudi mu niveau kai malo amajimi munemu nunu jima bikol kadi pamani bantu di bada ko majimi bada nuko kabumoni ko spare bagesa badi baya kubujimisi bagesa badi baya kubujimi babunyi badi baya kwe babunyi badi bana no mali ushuwa bon pinde udubele ko bantu chingan china we bo agronome bana badi bana mala ba ambale ko mala ba gala badi mugo bujimi kudi. Ah. Ah.